Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aşiruhunne bil ma'ruf, fe in kerihtumuhunne fe asâ en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Yüce Rabbimiz kâinatta er şeyni çift yarattı ve bunda bir çoq ibretler bar etti. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bu meseleni böyle açıqlamaqtadır, Tüşünip ibret almañız içün er şeyni çift, yani erkek ve qadın olaraq yarattıq. Zariyat suresi, 49-ncı ayet kerimesi. Bunıñ içün biri digeri olmadan tüşünilemez. Erkeknen qadın bir-birine ihtiyac duyıp, bir bütünlük meydanğa ketireler. Bu bütünlük sevgi, merhamet ve añlayışnen bağlı olıp, belli bir kün ya da adisenen bağlı olmaz. Bu al ömür boyu sürer ve ayatnıñ er bir künü deger qazanıp, daa çoq sayğı, ürmet ve sevgi içün vesile olur. Çünki dünya ayatı ömür arqadaşı olmadan tüşünilemez. Aysa ömürimizni darılmaq, küsmek ve nefret etmeknen keçirip, em özümizniñ, em başqalarnıñ ayatlarını qarartmayıq. Hatalar bar ise de, mümkün olğanı qadar eñ güzel şekilde tüzeltmege tırışayıq. Bu mevzunen bağlı Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözünde şu şekilde aytqandır, Mümin bir kimse apayına nefret duymasın. Çünki onıñ bir tarafından hoşlanmağan, yani bir tarafından hoşlanmay ise, hoşlanğan başqa bir tarafı mutlaqa bardır. Aziz musulmanlar! Bir-birini tanımağan eki adamnı bir-birine sevdirgen Yüce Rabbimizdir. İşte bu muqaddes adise Rabbimizniñ bar olmasını köstere. Siziñ içün özleriñizden olarğa qarşı sıcaqlıq duymañız içün qadınlar yaratması, Onıñ bar oluvınıñ delillerindendir. Arañızğa sevgi ve merhamet qoydı. Şübesiz, mında tüşüngen qavim içün bir çoq ibretler, alınacaq dersler vardır. Rum suresi, 21-nci ayet kerimesidir. Rabbimizden kelgen bu güzel ve temiz duyğu içün şükür etip, verilgen emanetke de saip çıqmaq şarttır. Peyğamber Efendimiz kene de bu hususnen bağlı şu şekilde buyura, Qadınlarıñız aqqında Allahtan qorquñız. Şübesiz olar yanlarıñızda yardımcıdırlar. Olarnı Allahnıñ emaneti olaraq alğan, alğan, alğansıñız. Başqa bir hadiste sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Siziñ eñ hayırlıñız, qadınlarnı içün eñ yahşı olğanıñızdır. Men de öz qorantam içün eñ hayırlı olğan kimsem. Tek yahşı kimseler qadınlar içün yahşı areket eterler. Ve tek yaramay kimseler olar içün yaramay areket eterler. Hutbemniñ başında oquğanım ayette. Alla Taalâ mealen şu şekilde buyura, Qadınlarnen yahşı yaşañız. Begenmegen bir şeyiñiz olsa bile, biliñiz ki, begenmegeniñiz bir şeyde Allah bir çoq hayır var etkendir. Allahnıñ emrini yerine ketirip, bizler, Alla Taalâ bizlerge nasip eylesin, qadınlarnıñ aqlarını qorçalap, olarnen sevgi ve merhamet içinde yaşamağa Alla Taalâ cümlemizge qısmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. İbâdallah, Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ, seyyidinâ Ebî Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Alî, zevi's-sıdqi vel-vefâ, ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ, ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât, vel-muslimîne vel-muslimât, el-ahyâi minhum vel-emvât, bi-fadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, zulum etip fuhuşatnı da yasaqlar. Tüşünmeñiz içün sizlerge nasiat verir. Sayğılı cemaat, namazdan ögne bir qardaşımız er alda dün ekindi namaz saatlerinde telefonını coyğandır. Tapqanıñız olsa içiñizden, hani Kebir camimizge kelip de o telefonnı tapqan olsa, Bizim qaravulğa, qaravullarğa teslim etseñiz yahşı olur. Çoq sağ oluñız.